and Jerome Rodriguez, dulot ni Sister Binang, for complete healing for all sick members of CRC and LLFCC, especially Sister Salve Cabral and Sister Te, for safe and good health of BP Lene Robredo by Nene del Rosario, for safety, good health, and financial blessings of Bibi and Joseph, Roderick, Maria Francia, Virgie, Mary Jane, Hector, Marie, Naida, dulot kang Dicena and Yantero family, for good health and total healing of Letty Robredo and family, dulot ni Harry Robredo, for safety and good health of the members of the Provincial Assessor's Office, dulot ni Harry Robredo. Complete healing of Roy, Brandt, Marshall, and Pierre, dulot ni Tita Labanta. Mass offering for protection of Love, Jude, Marshall, and Lina from COVID, dulot ni Tita Labanta. For eternal repose for all the souls in purgatory, dulot ni Grace Borja. Para sa kalag ni Rodrigo Antonio Cornelio, dulot ni Nene del Rosario. Eternal repose for the soul of Ariel Jr., dulot ni Aileen Antonio. Eternal repose for the souls of CRC and LLFC members. Eternal repose for all the souls in purgatory, dulot ni Camillantero Ascendicena family, asin ni Lenny Atole. Sofronio, dulot ni Tita Labanta. Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, and Ernie, dulot ni Del Fornoles. Souls of Salvador, Rosalina, Cesar, Norberto, and for all souls in purgatory, dulot ni Dote Monte, asin ang sa iyong pamilya. Florencio, Remedios, Rolando, Sheila, Ruben Jr., dulot ni Rosela Plandes. Ngunyan iyo po ang kapiyastahan kan Santo Niño. Ang kapiyastahan kan Santo Niño, pinagseselebrar niya to sa pagirumdum kan misteryo ning pagkaaki ni Jesucristo. Ang misteryong ini nagpapasabot na si Kristo naging arog sa tuya, maging tao man siya alagad, igwan siya ning dakulang pagkakaiba. Ini iyon sa kulang kalinigan ning puso, asin man ang special niyang misyoning kaligtasan. Ipamibi niya hato sa Santa Misa na siring kay Jesus bilang aki. Kita man magkaigwaning kalinigan ng kalag, asin danay kitang magtalubo na may maimbot na pagkuyog sa kabutan ng Diyos, urog na sa kabutan na makakapagpartisipar man kita sa misyoning kaligtasan. Ang mamamayo po kan sa tuyang Santa Misa, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese of Cáceres. Matindog na po kita asin awiton tan awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu.
Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamidi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daraon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Bayan sa Diyos sa kalikasan, asin sa dagat at tulindungan, sa mga tao barangay at bukod. Inuumawi ka, pinurugyaw ka, sinasambawi ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, nakula mo, kamurawayan. Tahurang na Diyos, Padre langit mo, Diyos Amang makakamhan. Tahurang na Panginoong Jesucristo, tahurang na Diyos, Cordero tan Diyos, Pakitan Ama. Ikaw na nagpaparang tan mga kasalan at kinapan, paherati kami. Ikaw na nagpaparang tan mga kasalan at kinapan, ako ang sa mo magkimaherang. Ikaw na nagtutupag sa tuhan Ama, kaherati kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kaguranan, ikasanaan puro na halangkap. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mami, di kita. O Diyos Ama sa langit, ang sa imong bugtong na aki, sa mong minimitbit na Diyos, sa kapakumbabaan, nin sa iyang pagkanitawo, siya sa mong sinasamba na kagurangnan, sa kaluyahan nin sa iyang pagka ni aki. Kamutan mi siya asin arugon, mapasamuya ang sa iyang kahadean, ang sa iyang panuga sa kapakumbabaan, hinihinagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko ko ang gabos para sa liturhiya ang tataramon. Sa babasahon ngunyan, kita pinaparumdum ng magsaring sa liwanag
kayaning nadaog ang kadikluman. Ipinapasabot sa husugan niyato ang paglaom asin umawon ta ang Diyos ding huli ta ang liwanag na yaot ti Kristo masirang sa sato siring sa kaagahan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling ning dakulang liwanag, nagliwanag sa mga nag-eerok sa daga, napano nin hararom na diklom. Pinaurog mo ang sa indang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan, nauugmasinda sa imong atubang, siring sa mga tao na nauugma kung panahon nin pag-ani, siring sa mga nauugma kung binabaranga ang mga sinasamsam. Huli takan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakakabat sa iya, ang pamakol sa iyang abaga, ang pamalo nin nagpasakit sa iya. Huli ta ang gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, natumtom sa dugo, pinututong asin tinutunaw kan kalayo. Huli ta sarong aki namundag para sa sato, ang kahadean yaon sa iyang abaga, ini ang ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahaton, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkuran, prinsipe nin katuninungan, mahiwas ang sa iyang kahadean, na sa katuninungan na daing katapusan para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas, asin pinasarig sa katanusan, asin kabanalan. Tadaramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Ang bilog na kinaaban, pag-awit sa Diyos. Bagong awit, aawiton sa kagurangnan. Huli kan sa iyang mga gibong mga lasan. Nasa tuon niyang kamot, asin banal na takyag, ang kapangyarihan sa pagligtas. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Ipinahayag yung kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang katotohan, asin pagkamuot para sa harong nin Israel. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos, nahiling kang gabos na puro kandaga. Gabos na daga, magkukurahaw sa kagurangnan. Ikurahaw ang sa indong kaugmahan. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Mga salmo sa arpa, awiton sa kagurangnan. Awiton sa tuktok kan musika. Sa tanog kag trumpeta, asin hamudyong. Irokyaw an hadi, an kagurangnan. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Si Kristo, iyo ang liwanag sa kadikluman, nagikan sa Ama, na suminirang sa daga, tanganing tawan kita, ning kamurawayan, ning isip, asin katuninungan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdom na maglaom asin magsarig ti Kristo bilang liwanag. Hinanyugon po niyato ang enot na ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawon ang Diyos, Ama ni Jesukristong kagurangnan ta, iwinaras niya sa to diyan ki Kristo ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Babuli na lang ang kinaaban, pinili niya kita. Pinili niya kita diyan ki Kristo, tanganing maging banal, asing daing digta sa iyang atubang. Panunin pagkamuot,
tanganing maging mga aki niya, huli kay Kristo, susok sa iyang karahayan buot, tanganing umawon ta ang kamurawayan nin sa iyang grasya, ang sa iyang grasya na balaog sa to diyan na sa iyang namumutan. Kaya puon ka nabaritaan ko ang sa indong pagtubod kay Jesus na kakurangnan, asin ang pagkamuot na sa indong ipinahiling sa gabos ng mga banal, dahing untok na kamo sa kong ipinagpapasalamat sa Diyos, asin kamo sa kong ginigurumdong sa sakong mga pamigbi. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Kristo na sa tong kagurangnan, Ama nin kamurawayan, ang Espiritu nin kadunungan, asin pakasabot kung ano ang ipinapahayag, tanganing tunay siyang mamidbiran. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang ipapamana sa mga banal, asin kung ano ang kadakulaan kan kapangyarihan na ginagamit niya para sa to na nagtutubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong Espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurang. Taon-taon ang mga magurang ni Jesus may ugali na magduman sa Jerusalem sa aldaw nin Pasko. Kan si Jesus na sa ikakagduwang taon, nagpa-Jerusalem sinda susok sa kinaugalian huli sa Pasko. Kan sinda papuli na, pagkatapos kan fiesta, si Jesus nagpawalat sa Jerusalem, dahil naisihan kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna na siya yaon sa mga kairiba, sarong aldaw pasinda naglakaw, bago hinanap siya sa indang mga kadugo, asin katuod. Kanday siya ninda nakoa, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Sa ikatulong aldaw, nakoa siya ninda sa simbahan. Nagtutukaw sa tahaw kan mga maestro, naghihimati asin nagahapot sa inda. Gabos na nakadangog nagngalas sa iyang mga hapot asin mga simbag. Ang sa iyang mga magurang, namungnan pakahiling sa iya, asin ang sa iyang ina nagsabi, Aki, tadaw tasiring ang ginibo mo sa mo. Kami na sa imong ama asin ina, na handal na naghanap sa imo. Si Jesus nagsimbag, Tadaw ta hinahanap nindo ako. Dahil nindo aram na ako dapat nayaon sa harong in sa kuyang ama. Dahil ninda nasabutan kung ano ang bot niyang sabihon. Si Jesus uminiba sa inda sa Nazaret, asin makinuyog-kuyog sa inda. Inigabos rinimpos ni Maria sa iyang puso. Si Jesus nagdakula sa pagkasabot, sa lawas asin sa biyaya sa atubang nin Diyos, asinin mga tawo.
Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukop. Si Leo Buscaglia, sarong writer, sarong author, nag-istorya tungkol sa pa-contest na kinuha siya bilang sarong judge. Ang katuyuhan kan pa-contest is to find the most caring child. Ang aki na may malasakit. Asin ang nanggana, iyo ang sarong 4-year-old na aki na ang sa iyang neighbor, ang sa iyang kataid, sarong gurang na lalaki, na kagagadan lang kang agom. Kan mahiling niya ang gurang, kan mahiling kan aki ang gurang na naghibi, ang aki nagbalyong harong, asin nagpasakulo sa gurang. Kan hinapot siya kan sa iyang ina kung ano ang sinabi niya sa gurang na naghibi, sabi niya, mayo man po akong sinabi, tinabangan ko lang siyang maghibi. Sa kapistahan kan Santo Niño, mahiling niya to ang kapangyarihan kan sarong aki. Bako ninhuli kan sa iyang kusog, kundi kan sa iyang kaluyahan. Kaya ngani sa pamiti sa pagpuon, anong sabi digdi, siya sa mong sinasamba na kagurangnan, sa kaluyahan nin sa iyang pagkaaki. So napakahalaga po kan siring na kaluyahan. Ninhulita, ang kultura niya to, siring sa kultura kan mga Hudiyo, nagtataong doon sa kapangyarihan, nagtataong doon sa kusog, nagdadaong doon sa kompetisyon o sa influensya o sa pagiging significant sa sarong banwaan o sa sarong komunidad. Kaya, digdi mahiling niya to kung burano ka-concern ang mga magurang ni Jesus, kanday ninda mahiling ang aki. Inhulita, normally, ang mga aki talagang maluya pa. Maluya pa ang hawak, maluya pa ang pagdesisyon, yaon sa inda ang kaliyahan. Kaya sinda nabubuhay sa likod kan sa indang mga magurang. Samantala, ang satuyang kultura nin kakusugan, kultura nin kasikatan, kultura nin influensya, kultura nin kompetisyon. Kung mahiling nindo dawa ang mga apostoles, siring man ang kulturang nanudan ninda sa komunidad. Ang magkaigwanin kusog, magkaigwanin kapangyarihan, influensya, tanganing baguhon ang sarong komunidad. So dahil sinda na iiba, dawa sa mga politiko niya to munyan. Mahiling niya to mga tugang na ang sistema, ang inaapod niya tong political system or government system, nagtataong pabor na maging politiko ka, pero dahil siya nagtataong oportunidad na maging leader ka. Iba ang pagiging politiko, iba ang pagiging leader. Ang sistema ta sa komunidad, nagpo-produce ng politiko, pero bakong leader. Kaya pwedeng politiko siya, alagad bako siyang leader. Paano? Dahil ang politiko, ang priority, iyo ang sunod na eleksyon. Tugabos na gibo, dapat mahiling kang tao para maging significant. Sisay ang mas may influensya sa mga tao, sa media. Isay ang may name recall. Isay ang significant. So iyan ang kultura niya to. Kaya ang leader, ang sa iyang concern, bako ang next election, kundi ang next generation. Janindo may hiling ang pagkakaiba kan sarong politiko asin kan sarong leader. Sa ang leader, ang politiko, ang concern niya sana, iyo ang masunod na eleksyon. Pero ang tunay na leader, ang concern niya, iyo ang next generation. So ano ang mahiling tamarisata kung tunay ang leader? Pag nagbisita sa Indo, kaputo nindo, ano ang vision mo sa mga aki ko?
asin sa magiging mga aki ko. Ta siguradong masasakitan iyan magsimba. Ta no, mayo man sindang interest sa imong mga aki, kundi ang sa indang interest iyo ang poder, iyo ang posisyon, and to win the next election. Yan ang satuyang kultura. Kaya day ninda kayang maging leader. So pag may nakaulay ka muning politiko, ini ang mga hapot para mahiling kung sinda talaga leader. Hapoton nindo, ano ang purpose mo sa satuyang banwaan? O ano ang sa imong pasyon para sa banwaan? O ano ang sa imong bisyon para sa imong banwaan? Sa ang normal na simbag kayan, mapatugdog akong tulay, mapakonstruct tinampo, mapakonstruct ning building, mataong trabaho sa mga tao. Kaya ang focus kan politiko, proyekto, while leaders focus on vision. Ang prioridad kan sarong politiko, iyo ang sunod na eleksyon, alagad ang leader, pinapasiguro ang sunod na henerasyon. Ang sayang vision goes beyond for the next 3 years or 6 years. Ang politiko nasisibot sa pag-ibon ng mga promesa, ang leader nasisibot sa inaapod niya tong mga kamautan. Kaya ang kultura mo niyan, nagpapahiling kan kapangyarihan, kang kompetisyon, kang success, kang pagiging significant. Today, sinda, ang mga apostoles, dahil man yan naiiba sa mga politiko, ninhulita ang sa indang kaisipan, susog sa kaisipan kan kinaban. Alagad kan sinabi ni Kristo, unless you become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Ang punto de vista, bako ang pagiging inosente kan aki, kundi kan kaluyahan kan aki na dapat madarata sa relasyon niya to sa Diyos. So ang aki, ang nagpasakulo sa sakuyang istorya sa lalaking namumundo, kulit na nagadan ang agom, sarong halimbawa po kaini. Ang ginamit niya ang sa iyang kaluyahan bilang aki, ang pagiging aki, pangani na magpahiling nin malasakit sa kapwa. Kaya, kung ilingon ta, kung ako ang yaon duman, siguro mataram ako sa lalaking nagmumundo. Baka sasabihin ko sa iyo, mata akong advice, ay pabayain na ta, gabos man yan magagadan, gabos man kita magagadan, malipas lang yan after some years. Pero ang aki, mayo lang ginpo, nagpasakulo sana sa lalaki. Hinulita, sa satuya kayang kultura, masyado tang pinapahiling ang satong kakusugan. Masyado tang pinapahiling ang satong kapangyarihan, asin mapahiling ta na dapat maksub kita sa gabos na problema. Pero, di mo man kaipuhan maging makusog sa gabos na oras, o talagang bako ka man makusog, kundi pinapahiling mo lang na makusog ka. O ang paghiling sa imo kan mga tugang mo, kapamilya mo, makusog ka. Pero bako ka man talagang makusog. Pag sulusulok ka na, diyan mo na ma-realize na dakulon ka man palan kaluyahan. Alagad sa siring na paagi, kita mas lalong nagiging bukas sa grasya ng Diyos. Iyo po ni ang sinasabi ni San Pablo. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecution, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. This is what we call the power of powerlessness. Ang kakusugan kan mayong kusog. Mas papararomon niya to ang pag-intindi. Magayon kaya inulita sa Biblia po, na-discover sa Biblia, kan mga biblical scholars ang inaapod niya tong the younger child motive. Ang ideya kan pinaka-huben. Sabi kan mga Bible scholars, sa Biblia, igwang istorya kan magturugang na sa huri, ang perming nagtatrayumpo ang nanggagana, iyo ang bunso ang pinaka-huben. Halimbawa, baga, si Cain and Abel. Si Cain, ginadan si Abel, mas marahay ang sakripisyo ni Abel. Si Ismael, asin si Isaac. Si Isaac na bunso, ang tinawan pabor,
asin si Ismael nagselos. Asin si Ismael kaya aki ni Hagar nakatabang ni Isaac. Sa aki niya sa katabang, si Isaac ang aki niya kay Sarah. So si Esau, asin si Jacob, kambal pero si Esau ang nainot. So niribay ang sa iyang birthright sa sarong bawl na kakanon kay Jacob. Si Joseph, sa sayin ng mga magturugang, inapon siya sa bubon. Ipinabakal sa hadi kan Egypt hanggang magtios ang Egypt, siya ang naging katiwala ng hadi. Siya ang naging mas nag-asenso asin nakatabang sa iyang pamilya. Si Leah asin si Rachel. Si Rachel bunso, magayon, alagad sa honeymoon ang naglaog si Leah. Kaya nakajakpat si Leah. Si David asin ang sayang mga tugang. Si Marta asin si Maria. Giromdomanindo ang istorya kang prodigal son. Sa si bunso, iyo lugod ang nag-ugma. Iyo nang nakadakol sa kwarta, iyo pang nag-ugma. Ayan. Iyan ang mga marisa Indo. So magayon, inulita, in-explain ni Carl Hong ang tungkol digdi. Si Carl Hong, saro siyang German psychiatrist as in philosopher, sabi niya, 4 na klase ang satuyang pagkatao. Enot da dyan, ang sabi niya, ang anino. Ini ang mga madiklong na partikan sa tung buhay. Dahil ini istorya, sinasadiri tayan. Ayo. Pangduwa, ang sabi niya, ang anima or ang animos, ini ang male and female personality tadaa. Asin ang persona. Ang persona, ini ang pinapahiling pa sa kapwa, inang inaapot tang maskara. Tangani na magustuhan kita kang satuyang kapwa. Nagmumuka kitang mabuot, nagmumuka kitang mapakumbaba, marespeto sa atubang kan kapwa. Pero bako pa man talaga kita kaiyan. Yan ay naapot tang maskara. Ang tunay, sabi niya, is the self. O inaapod niyang wise man. Ini ang dapat na ma-achieve ka. Kunyan, sabi niya, sa mga personalidad na ini, ang mga personalidad na ini, minama inobra ini, kanduwang enerhiya. Sa tuya da, igwang mga personalidad, alagad igwang enerhiya na iyo ang nagmamaniobra. Enot ang inaapod niyang senex, o inaapod tang old man or senior energy. Mararisa mo yan sa mga senior, masyado ng seryoso. Grabe ang enerhiya, ninda. Asin igwaman da kitang enerhiya na inaapod tang eternal boy or child energy o inaapod niyang puer eternis. Igwaman da kitang personalidad na medyo sa aki. So ini ang yaon sa sato, sabi niya. Ang senior energy ta, nagluluwas kung kita wais, kung prudent or calculating, minahiling mo na bago minalukso, pasiguro pirmi sa buhay. Arogan ang pagiging senior. Alagad yaon man dyan ang kompetisyon. Kaya kadaklan may mga gurang nag-iiriwal talaga yan. Dawa sa posisyon, dawa sa komunidad. Igwanganin kong komunidad, naaram, nag-iriwal dahil lang sa kalamay. Grabing kompetisyon, nagpasiraraman sa kalamay. Power and success. Ang mga gurang responsable. Kaya mahiling tadayan sa mga panganay na aki, tindang inaapon na panduwang magurang. Dinhulitan mga magurang, natatransfer ang senior energy sa mga matuang aki. Kaya may mga matuang aki ang dain na nakakaagom. Kung makaagom man, 40 anyos na or 50 anyos. Tasiging tabang sa mga magurang, pagpaiskwila sa masurunod. O kung minsan iyon ang paraaling. Kaya napaka-responsable pag iniling mong mga matuang aki. Talagang garo seryosong intero sa buhay. So, sinda ang paraaling nin aki, sinda ang parasugo ning tugang, nagahagad respeto, ako ngaya ang matuadikti, kamo mga bunso sana, magsunod kamo sako, asin minsan habo yan mag-ako ning sala, ako ang matua, ako ang tama. So, dapat si bunso ang magsuri, asin magdangog o magsunod. Samantala, ang bunso, permiyan tigpaparasugo. Ako sa muya ta, ano akong bunso, tigpa para sugo, ako ang parahugas, may ka mabakal sa tindahan, gabos na sugo ika, tay kang pinakaaki, mayo ka man maginibo, matubod ka. So argyan ka yan. Ang mga bunso isigulaki, ang iba spoiled, ang gabos na atensyon niyaon sa iya, kung minsan ang iba sunod sa layaw. Kunyan hain ang igwaon sa indang inaapod na child energy. So adventurous sinda, kaya kadaklan na beses, di commit mistake. Prone sinda sa
they take more chances, they are easy go lucky guy, asin dakulan sa iyang enerhiya. Pero ang mga bunso, sabi ninda, madaling mag-cooperate, tama ka man maginipo. Yeah. Siyempre, sinda daan madaling mag-celebrate, asin they conserve child energy. So ano ang sabi ni Carl Hong? Sa satuya, ining duang personalidyaon ini. May mga moment na seryoso kita, garo kita senior, igwaman mga moment na garo kita aki, ano naman yan, si tintaan news na kung magiro aki. So minsan nasusobrahan man ang pagkaaki ta. No, ata na, ano, araw ka na kayan, gurang-gurang ka ng isip mo, ang rasunan mo, garo sa aki. So igwaman na talagang aki pa, garo gurang-gurang, na dahil mo na masubahan. Kurundot permi ang angog. So araw ka yan. So sabi ni Carl Hong, pag nangibabaw ang saro kay ni, ang resulta iyo na gadan ang satong espiritualidad. Yo, dai balance. Kaya sabi niya, kung hilingon ta ang mga apostoles, nagsasapo sinda kang inaapod na senior energy. Nag-iiriwal sinda kung isay ang pinakasikat, si isay ang pinakamalakas kay Kristo, si isay ang pinakamakusog sa inda, si isay ang matukaw sa tuo, asin sa wala, ulang sinda sa kooperasyon. Garo sinda arog kan mga politiko ngunyan, grabe ang kompetisyon. So ngunyan, nasayin ang parte kan pagiging aki. Sabi ni Carl Hong, tangani na maging magayon ang relasyon ta sa Diyos, akoon ang parte nin pagiging aki sa sato. Tangani na maging productive kita. Di kita magparaisip kang kasusubkan, di kita magparaisip kang success or competition. Sa relasyon ta sa Diyos, kay puwantang inaapod na child energy. Itong handa kitang mag-let go, handa kitang magtubod, handa kitang maging irrelevant, handa kitang magpakumbaba. So Jesus challenges us to be young at heart. Ang problema, sabi ko na nga ni, sa kinabanta, we are driven by power and success. Yan ang pirming nasa isip niya to. As in, ang basihan kang inaapod niya tong greatness, iyo ang kadakulaan kan sa tuyang posisyon, kadakulaan kang sa tuyang yaman, kadakulaan kang sa tuyang kwarta, sasakyan or appliance, asin pagsa sa diri. Alagad sa siring na sitwasyon, masakit ang magpakumbaba. Pagdakulaon ang paghiling mo sa imong sadiri. If you take yourself so seriously, masakit magpakumbaba. Masakit magsunod. Masakit maging obedient. Dipisil mag-ako nin kaluyahan. Dahil dominated kita kang senior energy. Mga tugang, giramdaman ta sa kahadean ng Diyos, ang sukulan kang kaligtasan bako sa kadakulaan kan sa tong posisyon o kan sa tuyang naabot sa buhay, kan sa tuyang ranggo o bank account o sweldo o posisyon, kundi sa kadakulaan kan sa tong puso. Kaya po sa selebrasyon kan Santo Niño, nagpapagiramdom sa to kan karakter na dapat ugwa kita para mag-ako kita kan grasya ni Diyos. Digdi mailing nyato si Santo Niño sarong aki ang pagiging honesto, asin, sincero. Sa tuyang mga gurang, dipisil minsan, naghahambog ka just to please people. Gusto mong makibarkada, nagpapailing kang mabuot ka. Kaya bagada kayan, mag-ingat ka mo. Dapat utubon hindo ang RA 9003. Ano yan? Ang ihiwalay, ang nabubulok at di nabubulok, ang plastic at ang nabubulok pag igwa ka mo ning barkada. So most of the times, we want to please people, tanganing makuata ang buot ninda. Kaya dipisil mag-ako ning grasya. Kaya sinasabi nin kagurangnan sa kapistahan kan Santo Niño, kay po niya to ang kapakumbabaan. Kay po niya to ang pagtitiwala sa Diyos, ang dependence sa karahayan asin bukas sa grasya nin Diyos. Ang magpakaaki sa ugali, bako ang mag-isip aki. Tangani na mas dakol ang grasyang sa tuyang maako. Sa paaging inisa na kita, makakaiba sa mga pinili ng Diyos. Sa paaging inisa na kita, maliligtas, asin mag-aako, kang grasya nin kaligtasan. Mga tugang, ang selebrasyon kan Santo Niño, nagpapasabot sa to,
kan kapakumbabaan ng Dios na nanitaho asin nagadan sa krus. Matindog na po ang gapo. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Dios amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi nin banwaan, pamibi ta ang simbahan, mga namamayo nin banwaan, mga dukha, inaapi asin may problema. Nagadon taman ang satuyang mga kamautan. Kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Ang bilog na simbahan, tanganing sa indang pangataman ang katawuhan sa pagtalubo. Nakatuninungan pagtubod asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga namamayuning banwaan, tanganing ang sa indang paglingkod, daing malinguan ang katanusan asin katotohan sa padara ning mga ikakapauswag sa indang pinaglilingkudan, manibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa moyang pamibi. Ang mga nasa bilangguan, mga dukha, inaapi, asin ang iba pang nasa kahurasaan, tanganing daisinda mahilian ning kusog ning buot, asin paglaom sa tabang ning Dios, huli sa pagkaherak ning pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa moyang pamibi. Para sa sato na uya sa misang ini, magdanay manlugod ang satuyang pagkamuot sa lambang saro, tanganing maging maimbot kita sa satong paglakaw, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa moyang pamibi. Kagurangnan ang sa imong aran maging lugod kusog sa samong kaluyahan, ilaw sa samong kadikduman, ranga sa samong kasakitan, kalasag laban sa kaiwal asin kamurawayan, duman sa buhay na daing kasagpuran, iniinagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabos para sa liturhiya kang Eucharistia. Matindog na po ang gabi. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Ama, ako ay ning atang nadulot mi sa kumawanin sa imong aki, na namundag sa Belen asin nagdakula sa Nazaret. Siya ang samong kagurangnan sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong itaas ang mga puso, initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat.
Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangangalas ang gipon niyang ini huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini. Nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi minsan saen ang mga kabagsikan mo. Ika na nag-apod sa mo hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan tronos, mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, kabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man, hinkalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis, kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Sirin man girumduma sa imong pagkahera, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong nalawgon.
Kay raki kami gabos namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhena ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupan nakapagayagaya sa imo, makanigon maging kayras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, ang pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gapo. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga andaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalak, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa indo, aray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyo, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An katuninungan kan kagurangnan danay na mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. This Nasuhod ko ang gabos. uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palad mang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Nalagad magtaram ka sana sa kung kalag mo man. Uyan na sa mga kapot, naglipas sa kaipuhan, sa irarong limbo, naroigwa palintulang, na ipinatonino, nagsiya sa nagtapot. Pagika namipidan, nasabutan ang namatean. Ikapalan, kagurangnan, ang mga kahiplo. Ikapalan, kagurangnan, ang magkakapano, ang palugang pamana, na hindi daw, minsan kuyang dukhang puso. Daanang ay liningawan, sa pagsunod sa ninakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautod sa imong kaotan, nawa ang labos mawara, nawa ang tapos magpaya, pangurok na mahalaga, Matindog na po ang gabos. Mamiti kita. O Diyos, ang samuyang Ama, kaibaan nin sa imong aki, na namundag Birhen Maria, danay ming hanapon ang sa imong kabutan,
Magdakula kami sa lawas, sa kadunungan, asin sa biyaya, sa tubang mo, asinin mga tawo. Nihinagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata, amang mahirakon, asin mapagmakulob, minadulog kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami na may pagkamuot. Sinhuli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo, ang takot na dara kan helang asin kagadanan. May balik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtupod. Pinapamiti niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong nagingua sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon niyan sa mong mga paghingua na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundoan pandemya sa samong nasyon. Pinapamiti niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga mayhelang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sa diri, asin kaligtasan tumang sa kailangan. Pinapamiti man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapingaloan na daing kasagporan. Tawa mo sa muan biyaya na maghingua para sa karahayan kadgabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan sa panahon ng kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Iniinagad mi uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong akit, na kay mo nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Pahirapi kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Pamiti mo San kami. Jose, Pamiti mo kami. Matukap. Sa tuya pong tawaning pasasalamat, iyo po ang namayo kan sa tuyang Santa Misa si Reverendo Padre Darius Romualdo. Siring man po ang sa tuyang naging mas sponsor, iyo po Shirley Dilavinia asin ang sa iyang pamilya. Salamat po. Salamat mo sa tuyang Apolito asin ang sa nagbasa. Salamat po maray. Asin sa presensya po kang Sisters of the Little Mission for the Deaf asin ang sa indang pagliripa. Siring man po ang gabos na uya, digdi sa nakisumaro sa misang ini, salamat man po. Asin pasalamatan taman po ang management kang PBN Broadcasting Network, asin convert sa pagpadagos na pag-ayre kang gisaning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin convert Channel 9. Madadalan man po ini sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na po sa mga nasa ibang lugar o nasyon, na dahil makaka-attender ng Santa Misa. Salamat po, asin matindog na po kita para sa huring bendisyon. bendisyon sa mga naghihelang, asin sa mga nagbabantay sa mga naghihelang, nagaataman. Kagurangnan bendisyonan gabos sa naghihelang, tawisin daning karangahan, hulikan sa imong tataramon, asin tawisin dan paglaom sa grasya, na asin balaog para sa sainda. Hinahagad mi ang intersesyon ni Ina Virgen de Peña Francia, tangani na ang gabos na mga naghihelang, tawan in kaligtasan sa hawak asin kalag. Siring man bendisyonan ang mga nagataman kan mga may helang. Tangani na sinda magpasensya asin makapagtaong tunay na pagmalasakit sa mga naghihelang. Inigabos hinahagad mi huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Bendisyon ni kagurangnan ang mga
Imahining Santo Niño, tanganin ang mga madibusyon kay ni, mapabanal asin mairayo sa pagkakasala sa ngaring Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan kami ng Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako nato mo niyan. Salamat po sa inyong gabos.